Masana bwino alero loweluka ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi. Boma lati galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta a galimoto zopitilira 200 zifika mdziko muno posachedwa. Ndipo ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno ya FDH Bank Premiership iyamba ndi masewero anayi omwe achitike mzigawo zonse lero. Takulandirani mu nkhani zathu. World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi ku ndondomeko yolimbikitsa kagwiridwe kabwino ka ntchito m'makonsolo a mdziko lino ya Governance to Enable Service Delivery Project GC 2.0. Cholinga cha ndondomekoyi ndi kupititsa patsogolo ntchito m'maofisi a boma, kulimbikitsa ntchito za makonsolo komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu okhala m'maboma onse a mdziko lino. Themba Mwale wadza ndi ripoti. Ndalamazi zithandiza kuti anthu okhala maboma ndi makonsolo onse 32 a dziko lino apindule ndi ntchito zonjezera za makonsolo komanso thandizo lapamwamba ndi kuchita zinthu poyera. Ntchitoyi ipititsa patsogolo ntchito yopereka ndalama ku makonsolo omwe akuchita bwino komanso kugwira ntchito moyenera ndi cholinga choti ntchito za boma zipite patsogolo. Firas Rad, yemwe ndi mkulu wa bungwe la World Bank kuno ku Malawi, wati ndalamazi zipititsa patsogolo thandizo la boma kwa anthu ake maboma 28 ndi municipality anayi Akasungu, Luchenza, Mangochi ndi Karonga. Iye watinso ntchito ya GC 2.0 ithandiza kuti nthambi zosiyanasiyana za boma zidzichita bwino komanso kulimbikitsa ntchito za nthambi monga za umoyo, maphunziro komanso zomangamanga, zomwenso zipereke mwayi wa ntchito kwa anthu ndi kukweza chuma cha maboma osiyanasiyana. Rad wati ntchito ya GC 2.0 ndi umboni wa zomwe zingachitike ngati boma, anthu ake ndi mabungwe othandizira boma angagwirizane kusintha kachitidwe ka zinthu ndi kuchitira zinthu poyera. Iye watinso mu zaka zisanu ndi chimodzi zapitazo adindo a makonsolo a mdziko lino asintha mukagwiridwe kawo ka ntchito. Malingana ndi bungwe la World Bank, ntchito ya GC 2.0 ikutanthauza kuti ana ochuluka aziphunzira m'makalasi yabwino, mabanja ambiri kulandira thandizo la chipatala komanso madera ochuluka kukhala ndi madzi akumwa aukhondo. Chikalata chomwe World Bank yatulutsa chatinso ndalama zatsopanozi zithandizira kuti zipatso zabwino za GSAID 1 zithe kufikira madera onse a dziko lino komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa makampani ndi anthu a zomangamanga ndi akatswiri osiyanasiyana. Ntchito ya GSAID 2.0 iyendesedwa ndi komiti ya National Local Government Finance Committee mogwirizana ndi unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi komanso unduna wa zachuma. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Boma lati galimoto zonyamula mafuta a galimoto zopitilira 200 zifika mdziko muno posachedwa, ndipo izi zithandiza kuchepetsa vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. Nduna ya zamphamvu ndi migodi Mayi Jean Mathanga ndi yomwe yanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre lachisanu. Chisomo Break wafika ndi zambiri. Mayi Mathanga omwe ku msonkhanowu anali ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba komanso akuluakulu ochokera ku mabungwe a Mera ndi Nokma, anati vuto la kuchepa kwa mafuta a galimoto mdziko muno linakula kwambiri mu sabatayi chifukwa cha kuchepa kwa ndalama za maiko akunja. Pai chindunayi inati boma lapeza ndalamazi ndipo lagula mafuta a galimoto ochuluka, ndipo galimoto zoposa 240 zili munjira pamene zina zili m'madoko a maiko a Tanzania ndi Mozambique kuti zinyamule mafuta ochuluka. Atuwo timadalira ndalama zakunja kuti abwere Malawi muno. Ndipo kale panopo ndilokondozitsa mtundu wa Malawi kuti ndalamazo zapezeka. Panopa tili ndi magalimoto almost 243 amene kuyambira lachitaduli akhala kutumizidwa kuchoka ku mapoti kwathu ku Tanzania komanso ku Mozambique akhala kubwera
akhala kupitsabe kubwera tikulopanga belodi mafuta ena ndiyeno ndikhulupirira mwafika mande lachiwiri nkhani ya mafuta yavuto la mafuta ikhala itatha ndiye pakali palifati tulutsimikize mtundu wa Malawi kuti vuto pamene akhala kwambiri masiku awo apitawa imene sikhaso vuto koma tikhale ndi mtima kaonera kuti boma athu likutitumikira tisapange paniki mafuta awo akhalapo ndithu. kupatula kuchepa kwa mafuta a galimoto dziko lino likumananso ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi. Ndunayi inati vuto liladza chifukwa chakukhalitsa kwa zipangizo za magetsi. Iwo anati mwazina ntchito yotenga magetsi kuchokera mdziko la Mozambique ikazayamba mwezi wa Julayi chaka chino, komanso sabata zikubwerazi bungwe la Egenco likhala likuonjezera mphamvu za magetsi adzuwa zokwana 10 ndipo izi zichepetsa kuzimazima kwa magetsi. Kuphatikiza pamenepo pali nkhani zina zoti pabwera kumakhala anthu akumatibera malaini athu amagetsi mawaya ndena akumatibera chifukwa chimenecho icho mwasokonezanso ntchito yopukusa magetsi. Komanso pali nkhani ija ya kuti mashini athu akalamba ambiriwa ndakale kwambiri ndiye kuti pakangochitika kena kalikonse pa mashinipo pa mawaya wina aliyense akangokhudzidwa ndikuti mashini magetsi aja adani osavutanso kweza kuti magetsi aja agwa. Komanso pali nkhani ya zanyengo panopa tikumadziwa kuti mushire river makhala kuti makhala matope makhala muli zinyalala zimene zonse makagundanso ku mashini kwathu ndi tumapeza tumakhala ndi nthawi yomazimitsa mashini kuti tipange clean kuti mashini aja athenso kutani kuyenda bwino. Komanso pali nkhani ina imene amati sabotage upando umene anthu ena ogwira ntchito amapanga dala basi mwina moti apereke magetsi mwina magetsi aja ndikuzimitsa dala cholinga chona kuti anthu athamange kuti palipo magetsi alizimira nkwasiya dala anthu mwina 3 hours akatiye kupita nkukatani kukangobwezetsa chimenacho tsachicha cholinga alandire ndalama. Komano pakati panopa ndifuna ndifotokoze kuti zonsezo tifuna tulitsire zimezo zithe ndiye ngati boma lanu tifuna tipange zinthu zingapo 1 tiwonjezere kupukusa kwa mphamvu ya magetsi zimezo tiwonjezere kufika 2030 tikhale tapanga double magetsi amene tikuphika panopa. Komanso tichokeso tisamangodalira shire yekha tiloweso malo ena ngati kumpoto komanso pakati kumapanga generate magetsi. Komanso tili magetsi a solar amene apempha anthu angapo kuti atijoine. Komanso ife kudzera bungwe la Egenco tikupukusanso magetsi a solar pakali pa magetsi okwana 10 megawatt already kale amene tikhale tikuyika kuphatikiza ku magetsi amene tikupukusa. Ndiyeno ndi nkhani ngati zimenezo tionetsetsa ndithu kuti nkhani ya magetsi ozimazimayi ithe. Ndipo mawu ake nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba inatsimikizira Amalawi kuti asade nkhawa ponena kuti boma la DPP limadziwika ndi kukonza mavuto omwe maboma ena anasiya. Iwo anati ino si nthawi yochita ndale koma nthawi yothana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Anamalomba analengezanso ku msonkhanowu kuti kupita chitsogolo boma likhala likuchitisa misonkhano ya olemba nkhani mwezi uliwonse pofuna kufotokozera Amalawi kuzochitika zosiyanasiyana zokhudza dziko. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP Kondwani Nankhumwa wayamikira boma chifukwa chobwera poyera ndi kufotokozera Amalawi mavuto omwe dziko lino likudutsamo. Nankhumwa ayankhula izi kudzera mu chikalata chomwe chipani chawo chatulutsa ngati mbali imodzi yoyankhulapo ku zinthu zomwe zikukhudza dziko lino. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Nankhumwa ayankhula izi patangodutsa kanthawi kochepa nduna ya zamagetsi ndi migodi Mai Jean Mathanga pamodzi ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba atachitisa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre komwe anafotokoza zifukwa zomwe zachititsa kuti dziko lino likumane ndi mavuto amagetsi ndi kuchepa kwa mafuta a galimoto. Nankhumwa ati pobwera poyera ndunazi zaonetsa kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndozipereka kuthana ndi mavutowa komanso kutsogolera dziko lino kuthana ndi mavuto omwe likudutsamo. Komabe Nankhumwa apempha zipani za ndale mdziko muno kuti zisatengerepo mpata ponamiza Amalawi kuti izo zili ndi kuthekera kothetsa mavuto akuzimazima kwa magetsi ndi ena ndipo m'malo mwake alimbikitse mtsogoleri wa dziko lino komanso kugwirana naye manja kuti athetse mavutowa mwansanga. Mtsogoleri wa chipani cha PDPU anavomereza kuti vuto la mafuta lakula chifukwa cha nkhondo yapakati pa maiko a USA, Iran ndi Israel ndipo zipani zonse zikuyenera kuvomereza izi.
Pakadali pano iwo ati pakufunika kugwirana manja ndi boma komanso kukhulupirira kuti utsogoleri wa masomphenya wa President Professor Arthur Peter Mutharika uthana ndi mavuto onsewa posakhalitsa. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lalengeza zakuyambanso kopereka ngongole kwa anthu a business. Wapampando wa bodi ya bungweli a James Napambo ndiye walengeza izi pa msonkhano olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati bungweli lakhazikitsa mfundo zokhwima zoyendetsera ngongolezi. Mwaitu modzi ali ndi nkhani yonse. Mu mwezi wa Septemba chaka chatha boma linayimitsa ntchito za bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF kuphatikizapo kupereka ngongole kamba kofuna kuwunikanso ntchito za bungweli. Chinachititsa ichi nchoti pa nthawiyo panali mavuto ochuluka monga kusayendetsa bwino pa nkhani za kabwezedwe ka ngongole zomwe zinayika pa chiopsezo ntchito za bungweli. Koma wapampando wa bodi ya bungweli a James Napambo ati mu nthawi yomwe ntchito zinayima bungweli lakhala likutolera ngongole komanso kukonzanso kagwiridwe kake ka ntchito. Iwo ati pofuna kuonetsa kuti anthu akubwereka bwinobwino ndalama komanso mwadongosolo ngongole zidziperekedwa m'magulu. Tikamba kuberekesa ndalama tizipanga tiziyang'ana kwambiri magulu. Chifukwa chani magulu? Magulu amakhala security ya mphamvu. Chifukwa anthu mamemba agulu limene lijalo amalimbikisana mtima kuti alesa azibweza ngongole. Ndiye tikatero ndiye kuti security yathu ikhala ya mphamvu. Komanso amene angabwereza kuti ngongole ndalama ngati munthu ali munthu mmodzi. Kuyambira pano tizifuna kuti azipereka chikole choti ngati akalephera kulipira ndalamazo ifeyo tigulise chikolecho kuti ndalama zathu tizipange recover. Ndi ndondomeko zimene zikuona kuti MEDEF igwira bwino ntchito ndipo ithandiza Malawi amene kuti athandizidwe pa nkhani ya ngongole. Pakadali pano bungwe la MEDEF lomwe mbuyo mulinkatchedwa National Economic Empowerment Fund NEF akuti atola ndalama zokwana 8 billion kwacha ndipo ili mkati motolera zina 187 billion kwacha zomwe zili ndi anthu komanso magulu. Mwaitu modzi MBC Lilongwe. Dziko la Malawi mogwirizana ndi mayiko pa dziko lonse lero akukumbukira tsiku loganizira nthenda ya malungo yomwe akuti ikupitirirabe kupha anthu ambiri chaka chilichonse. Tsikuli linakhazikitsidwa ndi bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO mchaka cha 2007 ngati njira imodzi yolimbana komanso kupeza njira zothana ndi nthenda ya malungo. Mutu okumbukira tsikuli chaka chino ndi kuthetsa malungo tsopano titha tsopano tikuyenera. Pothirirapo ndimanga pa za tsikuli mkulu woona za matenda a malungo mboma la Blantyre Georgina Majidu ati matendawa akupitirirabe kupereka chiopsezo chachikulu kwa anthu okhala mbomali. Mtolankhani wathu George Banda analankhula ndi a Georgina Majidu. Blantyre kuno vuto likutundira likulu komano mwa zaka zinji zapitazo taona kunena kuti pamakhala kusintha kwa chiwerengero cha anthu odwala malungo. Ngati mu chaka cha 2022 tinaona kuti anthu 214,829 amene anapezeka ndi malungo, ndipo mu chaka cha 2023 tinaona kunena kuti anthu 377,019 ndi amene anadwala malungo, ndipo mu 2024 tinazakwezakonso chiwerengerocho, ndipo anthu amene anapezeka kuti akudwala malungo ndi anthu 491,181, ndipo mu chaka cha 2025 tinaona kuti malungo aja achepa mphamvu, chiwerengero cha anthu chinachepa, ndipo tinaona kuti anthu okwana 170,544 ndi amene anapezeka ndi vuto la malungo. Ndi zinthu zina ziti zimene zathandiza kuchepesa chiwerengero chimenechi chaka chatha? Kwambiri tinganene kunena kuti kugwiritsa ntchito maneti, ndi anthu onse analandira maneti. Pambali ponena kuti anthu onse analandira maneti, azimayiso akakhala kuti oyembekezera wantineto kapena kuti kusikelo amakalandira maneti. Ndiye timagwiritsanso njira zina zimene timatetezera amayembekezera kuti akhale otetezeka matenda amene wa malungo. Kwanga nkudandaulira kunena kuti anthu pamene tikuona zizindikiro za malungo tionesese kuti tifulumire kupita ku chipatala msanga. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake.
banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi. Boma lati galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta a galimoto zopitilira 200 zifika mdziko muno posachedwa. Ndipo ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno ya FDH Bank Premiership iyamba ndi masewero anayi omwe achitike mzigawo zonse lero. Takulandiraninso munkhani zathu. Unduna woona za migodi wati mgodi wakasiya mboma la Lilongwe uli ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino pomwe zadziwika kuti mgodiwo uli ndi miyala ya mtengo wapatali ya rutayo yochuluka. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawu Hilary Bandawe anena izi pomwe kampani ya Sovereign Metals imapereka zotsatira za kafukufuku yemwe akhala akuchita. Nayi Austin Fukula ndi nkhani yonse. Bandawe ati ndizosangalatsa kuti kampani ya Sovereign Metals yapezanso kuti miyala ya rutayo kukasiya ndiyochuluka ndi matani oposa 20 miliyoni kupitirira matani 17 miliyoni omwe anayerekeza zaka zambuyomu. Izitu ati zikutanthauza kuti ntchito zachuma zitha kupita patsogolo mdziko muno. Apanga maplani amene katunduyo azachosedwe mu nthaka komanso azaumbidwe kuti apange katundu osiyanasiyana. So imene ndi stage yofunikira kwambiri, tilosangalala kwambiri foti pano akamaliza DFS makauti ndi chithunzithunzi chonse cha project yo makamaka kumbali yoti ili ndi economic value yambiri bwanji komanso idzapangidwa execute motani. Ndipo pothirirapo ndemanga katswiri woona za migodi ya Green Malunga ati mgodi wakasiya udzabweretsa chitukuko chosiyanasiyana komanso kukweza ntchito za malonda mdziko muno. Iwo ati Amalawi akhale ndi chidwi cholondoloza ntchito za migodi kuti dziko lino lipindule. Mkulu wa Sovereign Services yomwe ikuyendetsa ntchito ya mgodi wakasiya Maxwell Kazako ati kafukufuku wawo waonetsanso kuti pa zaka 25 ndalama zoposa 28 trillion kwacha ndi zomwe zidzapezeke kupitirira pa 18 trillion kwacha yomwe anayerekeza mbuyomu. Pakadali pano Akazako ati ayamba kupempha dongosolo lopempha chiphaso choti boma liwaloleze kukumba miyala ya mtengo wapatali yomwe apeza. Amene tamaliza DFS imeneyi panopa tili pakalikiliki opanga prepare mining license application imene tikhali kupereka ku boma kuti boma itiunikire zimene zozo komanonso tikhali tili mkatikati molimbana ndi kupanga prepare Asia imene tikhali tikupereka kumepa posachedwa apa komanonso tikatero tikhala ndithu tikuyankhulana ndi boma nkhani ya MDA mining development agreement kuti chitsogolo chake chikhala chotani. Malinga ndi kampani ya Sovereign Metals ntchito ya mgodi wa mtengo wapatali ya rutayo komanso graphite ikazayamba isapezesa mwayi wa ntchito kwa anthu oposa 10,000 mu zaka zitatu zikubwerazi. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Nduna ya zosamalira chilengedwe a Patricia Wiskesi yati iwunikanso mgwirizano umene kampani zimene zikucheka matabwa mu nkhalango ya Vipya anasayinirana. Iwo anena izi ataona kuti zambiri mwa kampanizo zikulephera kukwaniritsa mfundo zimene anagwirizana. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Awa ndi amodzi mwa malo amene anaperekedwa kwa wanthu kuti azikanasamalira nkhalangoyi ngati imodzi mwa migwirizano imene boma linagwirizana komanso anthu amene akusamalira nkhalango imeneyi ya Vipya Plantations. Koma zomwe zikuchitika anthu malo mosamala nkhalango imeneyi akuchita zinthu zosiyana. Sakuchita malinga ndi mmene anagwirizanirana kuphatikizapo nkhani yosamalira chilengedwe komanso ndi zinthu zina zimene anagwirizana mu mgwirizano umeneyi. Izi zachititsa kuti ndunayi ikhale pansi ndi anthu amene boma linawapatsa malo mu nkhalango ya Vipya kuti amve chimene chikuvuta kuti azilephera kubwezeretsa mitengo mu nkhalangoyo. Iwo ati pakufunika kuunikanso mgwirizanowo kuti aone momwe boma lingathandizire pa vutolo.
ife ngati unduna posachedwa apa tikhale tikuyenderanso ma concessions amenewa imodzimodzi kuti tione kuti kodi akukwanitsadi kupanga zomwe tidagwirizana kuti apange, tingatani kuti amene akuvutika kukwanitsa aphunzirepo kwa ena amene akuchita bwino kwenikweni. Komanso pali mphekesera kuti ena amene adatenga malo amene wankhalangomu alibe kuthekera kokuti akhoza kukwanitsa kudzalanso mitengo mu nkhalango imeneyo. Ndekwa anthu amene tiwapezedi kuti ndiotero tikhala nawo pansi ndikukambirana nawo kuti tione kuti tionetsetse kuti malo tapereke ku makampani amene ali ndi kuthekera kokuti akhoza kudzalanso mitengo ndikubwezeretsa chilengedwe mu nkhalango imeneyo. Oyimira makampaniwo a Paulo Simwale ati zinthu zikuvuta chifukwa ntchito yosamalira nkhalango imafuna ndalama zambiri komanso kudekha kuti munthu adzayambe kupanga phindu. Alipo ena inde akuluakulu omwe azikuchita ngati zikuyenda komano ena zikufutapo. Nchifukwa chakenso tinali kunena kuti ngati ndi ma concession fees mwina zikanakhala zomvererapo chifukwa chakuti ifeyo ndalama zikufuta nkale, so kuti uzale mitengo ukhale mpaka zaka 15 sunakolole uku kungopereka $40 per hectare up to 15 years, ndiye kuti kwina uku munthu alephera. Ndunayi inayenderanso nkhalango ya Kaninyina kumene yadzionera yokha mmene anthu akuonongera nkhalangoyo. Iwo anathandiza nawo kugumula uvuni yotenthera makala imene anayipeza mu nkhalangoyo. Nduna ya zachilengedweyi ili mchigawo chakumpoto kumene ikugwira ntchito zosiyanasiyana zimene cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti chilengedwe chikubwerera mchimake. Hassan Phiri, MBC, Mzimba. Munkhani za masewero. Ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno ya FDH Bank Premiership iyamba lero ndi masewero anayi omwe achitike mzigawo zonse. Chino ndi chaka choyamba kuti banki ya FDH ithandize ligi italowa mu mgwirizano wa zaka zisanu wa ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha ndi bungwe loyendetsa ligi ya Sulomu. Mwambo okhazikitsa ligi uchitika pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre masanawa, ngakhale bungwe loyendetsa masewero wa mdziko muno la FAMU dzulo linalembera akalata bungwe la Sulomu kuti lisinthe bwaloli ponena kuti pali zina zoyenera kukonza lisanayambe kuchititsa mipikisano ikuluikulu. FAMU inachenjeza Sulomu kuti ilandira chilango ngati ingachititse masewerowa pa bwalo la Kamuzu, koma izi sizinaphulika anthu poti Sulomu yakanitsitsa kusintha bwaloli. Masewero otsegulira ligi lero ndi apakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Karonga United ndipo tikupatsirani pano pa MBC masanawa kuchokera pa bwalo la Kamuzu. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi. Boma lati galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta a galimoto zopitilira 200 zifika mdziko muno posachedwa. Ndipo ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno ya FDH Bank Premiership iyamba ndi masewero anayi omwe achitike mzigawo zonse. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch.
It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on NBC. Stay ready. wanjinga yakabalasa amamutsitsa kuti asaduse pamene pachikamaliro paja atakwera njinga kuti zimenezozo ndizoyenera ndi bwino kutero
Dera ndari magenzo sena siyana na dai sizoyenera. Kodi wanjingayo mnamba naye chani wanjinga kabalasayo wachika maliro mnamba naye chani. Ena kuti iya amene akutsika kupereka ulemu. Ena kuti iya sane akutsika amene akudusa mwa ulemu basi. Usapanga phokoso usatantantani. Ndi ndari magenzo amene amedekeri kuonesani pakale panopa. Let me take a suckly. Let me take a suckly. Yes, Adimi. Topic yose yafika bwino kwambiri. Ndi bwino kwambiri kuti tisika njinga. Chifukwa njinga nthawi zambiri ndiokhweka kuti sike komanso moyo wathu wa Chimalawi chikhalidwe chathu mwachidule timakhala kuti timalemekeza zovuta tikakhala kuti tipa njinga yakapalasa. Si bwino kukwerapo njinga ayi tiyende uli nkati mwamuja mwina mwazi chimatangogwa cheni iya mwina kugunda munthu kumene chifukwa njinga yakapalasa nchinthu chosadalirika tenditenezona madigada amene amatha kungogunda atayala ndikuima mono machibola kanango emiratu onkuja amene unkachoka kuja. Adimi ndi bwino tentisikani tikapeza zovuta zimene tazipeza pansewu. To Adimi Clement Mambera muloza boda mulanje matimvesa tokoma Adimi. Let me take a suckly. Ndizoonadi kuti munthu wanjinga akamadusa pamalo pamene pakuchitika maliro akuyenera asike panjingapo aduse mwabwinobwino chifukwa pamakhala anthu osiyanasiyana omwe amakhala kudusa pamalo pamenepo. Ngati mwina sana asike mwina akhoza kuomba anthu amene akudusa pamaliropo. Ndizofunika kwambiri kuti munthu amene ali akwera njinga akamadusa pa nyumba pamene pali maliro akuyenera ndithu asike. Chifukwa chani akuyenera asike kumakhala ngati akupereka ulemu kwa gulu limene lili paja. Ndizoyenera kwambiri kuti pakachitika maliro munthu kuyenera kuti tisike kwina kuti kose chifukwa choti mwina ukhoza kugwa chifukwa kuti pamakhala anthu ambiri anthu timakhala mitima yosiyanasiyana. Ndizofunika zedi kuti